Salut à tous! Ou lasemenn ti difisil e ou zis anvi bliye figir ou patron. Installez-vous confortablement et comptez sur nous pour vous informer et vous divertir. Au sommaire de cette édition, un député de l'opposition suspendu pour 4 semaines à l'Assemblée nationale, mais pas question d'attendre. Reportage dans cette édition. Li pa enn palabrer, me zis anvi rakont so bann fe diver, c'est Christophe Saint-Lambert. L'actualité en quelques minutes, ce sera dans la revue de la semaine et on terminera avec l'actualité sportive. Nous sommes le vendredi 20 novembre. Zournal pe koumans ranpli avek panfle, reklam zouzou ek fim Per Noel toulezour dan televizion. Sinon, pe bizin pran loan pou aste demi liv letchi. Bienvenue dans votre news show. 4 semaines de suspension. Voilà la sanction infligée contre le député du Parti travailliste, whip de l'opposition et ambassadeur de Schwarzkopf à Maurice. Nous parlons bien évidemment de Shakeel Mohamed. Vous vous posez certainement la question, kifer li finn sispann? À vrai dire, nou pa kone. Quoi qu'il en soit, c'est un coup dur pour El Massimo de l'Assemblée nationale. Mais pas question d'attendre. Tous les moyens sont bons pour retourner à l'hémicycle pour faire la lumière sur l'affaire Angus Road, objet de la PNQ depuis 3 semaines. Kouma pou retourn dan bal rann zariko politik pli vit ki posib? C'est un reportage signé Gaël Sacré-Engin. Alor, mo'nn sispann 4 semenn ankor, e mo pa pou atann, hein. Mo bizin retourn parlman o pli vit, mo pe zis partaz sa avek zot. E mo pou tenir zot okouran. Ok, ale, be, mersi. To dan mo loto la. To pe anvi retourn parlman? Eh, twa ki twa? Pa gagn traka, kisannla ki mwa. Mo ena enn kado pou twa. Enn swin pou vizaz, parski an se moman, mo enn por enn tipe dilate. Chut, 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 kalme twa, kalme twa. Mo ena enn kado. Enn mont ki pou kapav fer twa ariv 4 semenn pli tar. Pou ki to pran mwa? To fer mwa krwar, si mo pran sa, sa pou... Bon, la nou ariv 4 semenn apre, kouma to kapav trouve, bon, mo pa dan parlman. To expilse ankor tar. Encore une fois, Monsieur le Président, la PNQ est axée sur l'affaire Angus Road. Pankor fini sa zistwar la, me ziska kot sa mont la kapav ale? Kot to anvi ale. You unconditionally withdraw the word. Eh, ou la! Ki Angus Road ankor? Exkiz mwa, mo pis ek ou kestion. E ki problem li? To pa konn sa lexpresion la, tel per, tel fis? Ah. Me sa la, kisannla sa? Mister Speaker, sir, mo ena enn mesaz inportan. So serye. Black Iron vinn minis agro-indistri. Akoz diabet inn ogmante, lerla inn ranplas tou bann kann a sik par bann plant medisinal. E ki finn arive ankor koumsa? Ah, bof, inn gagn kreol dan parlman. Eh, to konn bous ou? Li ti enn bon lide, me pa pou tou lokazion. Paret serye, e mo kapav reste. Mo pa konsey twa, hein. Honorable Shakeel Mohamed, could you please? Ki li pe fer ankor la, li? 30 an apre, to krwar bann zafer pou sanze? Withdraw from the chamber. Retourn mwa an 2020, retourn mwa an 2020. Nanye pa'nn sanze, tou dimoun ankor parey. Me omwin, mo touzour ena seve. E mo ena touzour laklas. Order, please! Li koumadir enn kandida pou eleksion vilaz, me non, li la pou rakont so bann fe diver. C'est Christophe Saint-Lambert. Salut Christophe. Salut Bertrand et salut à tous. Direction Triolet. Zot rapel lepok kot nou ti bizin fer lakour a kikenn pou kapav gagn enn kontan? Non, zot pa rapel parski zot pa ne an 1920. Enn fam inn flase lor enn boug ki li'nn trouv komik lor Facebook, lor enn group. Azout li lor Facebook, esanz mesaz, mesaz vinn hot, hot, hot. Apre enn moman, fam la inn plin ar li, lerla li kit li e unfriend li parski, be, se lavi. Boug la, kom enn vre gentleman, li poste tou bann screenshot zot bann mesaz lor Facebook, bann mesaz hot, hot, hot la, e lor mem group kot zot ti gagn kout foud. Madam la inn gagn problem parski tou sa letan la, li ena enn mari, li marye. E so bolom inn trouv bann mesaz la e inn file for divorce. To dife ategn. Direksion Pointe aux Sables. Ena boukou dimoun zot trase kouma zot kapav, ena boukou dimoun pa konn trase, zisteman. Enn boug inn rant dan enn lakaz par efraksion, e dan lakaz la ti ena bizou, televizion, elektromenaze, mem ti ena enn bisiklet. Waw! Me ki linn kokin exakteman? Linn kokin zis 1 lit zi konsantre e inn gagn li lor kamera, me propriyeter la pa'nn al delavan pou pourswiv li, okontrer, ki propriyeter la inn fer, linn desid ed misie la e linn rod enn travay misie la, que je salue. Felisitasion, misie. Direksion le nord de l'île, enn boug inn gagn enn kontan. De semenn apre, linn resevwar bann let de menas akoz so kast. Lor bann let la, bann dimoun inn konsey li kit sa 35 la, parski 35 an kestion la, li vinn dan enn kast siperyer. Finalman, nou pe viv an 1920. Se boug la, mo ti krwar 2020. C'est tout pour moi, Tan. C'est Jumbo. C'est tout pour moi. Prenez bien soin de vous et des autres surtout. Ah, sa, to kapav tous mo mikro. Ah, merci beaucoup, Christophe. On se donne rendez-vous la semaine prochaine. Bye. L'affaire Angus Road, encore et toujours au cœur de l'actualité. Le Premier ministre lance d'ailleurs une mise en garde contre ceux qui en parlent trop. Donc nous, on reste quand même un peu prudent sur le sujet. Po nek zorans fer lasid lor lestoma. Sirtou lane pe koste, bonis pa'nn fer pou pey kosion. Tout de suite, la revue de la semaine. C'est un scandale du siècle. Commentaire du leader de l'opposition sur l'affaire Angus Road. C'est à croire qu'on a connu plusieurs siècles. Medpoint la. C'est le scandale du siècle. Lafer Sobrinho finn le scandale du siècle. I'm still maintaining c'est another scandale du siècle. Medpoint was, Medpoint is, Medpoint remains le scandale du siècle. Bien souvan, kan to fer enn live Facebook ou enn video call, li koumsa. Ena dimoun. Cette semaine aura été marquée par l'expulsion et la suspension de Shakeel Mohamed de l'Assemblée nationale pour kat seans. Poz ou lakestion, eski vreman mo merit sa kat seans? L'occasion pour le député travailliste de dénoncer certaines pratiques. Mo pou mo, le speaker lor telefonn inn dir mwa, biento to pou ar nou minis dan gouvernman. Savedir ki li konsider limem kom enn azan rekriter du MSM. Li napa indepandan. Fos. Entre-temps, le bras de fer se poursuit entre le Premier ministre et le leader de l'opposition sur l'affaire Angus Road. Les mo dir zot, li enn reklam sa. Nou pe atann li. Atann ankor enn tipe letan. Mwa, mo pe atann li, mwa. Very soon, he will be hearing from me. Nou pe atann li. Verra-t-on encore une PNQ sur ce scandale ? Réponse mardi prochain. Kan dimoun dan problem, to bonker dan twa, to fer enn zes. Me kan twa to dan problem, to santi li bien dan to lorgey. À l'image de l'entraîneur de Liverpool, huit joueurs absents dans le groupe des Reds avant de retrouver le championnat cette semaine. Jürgen Klopp a-t-il un plan B ? Reportage signé Nicolas Lasselogue. Jürgen, parmi bann zwer ki pa pou kapav zwe sa semenn la, ena Mohamed Salah ki finn gagn Covid. Eski ou finn gagn so nouvel? Li bien, ya! Li pe pas so bann test medikal, me ziska ler pena nanye d'inkietan. Anfet, zis yer mo ti pe gagn inpe gaz, me tou inn rant dan lord. Eski ena bann non ki ou panse kapav ranplas sa bann zwer blese la? Ou pe koze koumadir bann zwer la inn mor. Zot bien, oke? Zot latet ankor anplas e pena nanye pou kasiet. Madam, ou kapav atas sa pou mwa? E ou la garson, koumsa ou pe marse dan koulwar, koumadir Tony Minwi. Atann mo vini. Ce n'est plus qu'une question de temps avant de retrouver le roi d'Égypte sur les pelouses anglaises. Clock is down to 5. Nice fake by James. Oh, he stuffs! Mersi ou finn get sa epizod du News Show la. Ankor enn fwa, pa bliye pou like, comment e share sa video la. Sonn laklos, subscribe si zot pa ankor fer li. Si ou res dan vilaz, pa bliye ki dimans ou pou bizin vote e deside kisannla anparti tay zong, papie twalet, fos dan ek ena kanar pou siez dan konsey vilaz. Disi la, On vous souhaite un excellent week-end et on se dit à la semaine prochaine. Allez, ciao.